Amashomero hamwe n'abashomesa bashabwa okugira emicwe omu maisho g'abaana kandi bagume bate ekitiinisa omu mirimo yaabo ei barikukora. Aba nibagira ngu abashomesa baba batehaire ekitiinisa n'abaana abu barikushomesa nibahendera hataine kibihiremu. Ebi byagambwa Bishopu owa North Ankole obu yaaba naagamba bwanyima y'okushohoza ebirugire omu bibuuzo ebya Pre-PRE ebyatebeekanisiibwe obureeberezi obwa North Ankole. Bishop Namanya yagira ngu abashomesa bashemereire kugirira eihanga embabazi kandi barekye n'emize mibi ey'okunywa amaarwa. Zigirire eihanga, zigirire ekanisa, erinde amaarwa, ahabw'enki baziga baaba basinzire, bakashanga basinzire. Baziga baaba basinzire, baba. Kananura Martin owaaba ari omugyenyi mukuru aha mukoro ogu yaayoreka ngu okuba mukuru w'eishomero omuntu oshemereire kuba oine vision nungi ey'okugira ngu eishomero waarireka rikugyenda omu maisho. Bw'okureeba. So a head teacher should have a clear vision. Ku ndagambe head teacher niiwe school management head, PTA head, archdeacon, niiwe obe noomanya ngu noyeta omu kishushani ekyo. So the head teacher should have a clear vision of where he wants to direct the school. He directs the committees, staff, pupils and parents. He is the chief custodian of the school. Headmaster niwe driver wa baasi. Yaaba atwara speed, yaaba atwara mpora. Nuwagira James yaagira ngu ebibuuzo ebi nibibaho okwongyera abashomesa omuhimbo ogw'okureeba ngu syllabus yaahwa kandi kireetere n'abaana baahika. Ku baakumanya ngu Pre-PRE eriyo, abashomesa na ba head teachers kibaheereza omuhimbo kureeba ngu baakavaringa syllabus omu kugira ki? Omu bwire. Kibata aha pressure, kibata aha. Kandi ekyo kitureetera at the end when PLE results zaaheza kwija, tumanya ngu for sure in first grade we are supposed to have this, second grade, third grade, fourth grade because of covering syllabus in time. N'ahabw'ekyo omushomesa ku arikweyoreka nk'eky'okureeberaho, naayejuna omu maisho g'abaana kandi agaruka areetera n'abaana abarikumuhurira n'abarikumureeba nabo baajunwa. Bo abaana abasingire ebibuuzo ebi baayoreka ekibareeteire baabikora kurungi. North Ankole Diocese eine amashomero garikwingana 92 aga purayimare kandi harimu abeegi abarikwingana 3770 abahandiikiisiibwe. Tumusiime Emmanuel, studying from Bijubwe Model Primary School in Nyakashasha sub-county, Kyakaunga Archdeaconry. The reason that caused my winning to succeed and being the first in the whole North Ankole Diocese is that I was patient in my exams and I trusted in God that in Him everything is possible. North Ankole Diocese eine amashomero garikwingana 92 aga purayimare kandi abeegi abarikwingana 3770 nibo baakozire ebibuuzo.